Hei whakapuaki mai i ōna whakaaro e pā ana ki ngā take nui whakaharahara o te wā, ka whakawhiti atu tātou ināianei ki Te Ururoa Flavell, māngai o te Ropu Torangapū Māori i Te Waiariki. Tēnā koe Te Ururoa. Kia ora rā, Te Manahou. Anā, kua tohua a Kelvin Davis hei māngai mō Reipa i roto i te kōwhiringa pōti nei, me te aha, te āhua nei e whakatikatika ana hoki koutou ki te pakanga ki a Hone Harawira, mēnā ka tū he kōwhiringa pōti i Te Tai Tokerau, nē rā? Koira, konei te whakatau i puta i te hui, i te Tai i ngā hui e rua i Te Tai Tokerau i ngā rā tata kua hipa ake, mēnā ka, ka tuku a Hōne i tana tūru, me kī kua whawhati ko te āhuatanga o te, te kirimana i waenganui i a māua, ka mutu ko wātea te huarahi, ko tā Te Tai Tokerau i ngā rā kua hipa ake, whāia, whāia atu, kimihia te tangata hei whakakīkī i te whāwhārua, kia noho ia hei waha kōrero mō Te Tai Tokerau i runga i te tika me te pono. Kimihia te tangata, koirā hoki tō rātou hiahia ki a koutou. Engari ko ngā tangata e kōrerotia ana i tēnei wā, Pita Tipene, Mere Mangu, Naida Glavish. Koirā ngā tāngata e kōrerotia ana mō te rōpū tōrangapū Māori i roto i te kōwhiringa pōti nei o Te Tai Tokerau. Ka taea e tētahi o rātou a Hone te turaki? E hoa, e ēnei tokotoru e kōrerohia ake nei, tāngata he wahine pai, he pūkenga nō rātou tēnā, tao tēnā. Arā noa atu nā ingoa, me pērā rawa te kōrero ki a koe te manahou, arā roa atu nā ingoa kua tau mai ki runga i te tēpu. Ko tā mātou i tēnei wā hei whaiwhai haere i te kōrero o Te Tai Tokerau, āe, kua eke ki te wā, me whakatikatika mātou i a mātou anō, me whakarite i te huarahi kia whakatau i tētahi hei pakanga i te pakanga, engari pēnei tā tō mātou tumuaki a Pem Bird, Ina rā tata kua hipa, kāre mātou i te haere kia noho hei tuarua, hei hōiho tuarua, ā, kei te hiahia mātou ki te whakatika, ā, ki te whakatau, ā, ki te whakatinana i te wawata o Te Tai Tokerau kia eke tētahi tangata ki reira ki te kawe i ō rātou tūmanako ki mua i te aroro o te Whare Pāremata. E tino whakapono ana koutou, ka taea e koutou a Hone te turaki i roto i te tūru, ahakoa ko wai te tangata ka tū mō koutou, ka riro rānei i a koutou tēnei tūru? Ko tā mātou ko te kī atu ka eke panuku, ka eke Tangaroa, e toru pea ngā rōpū, mēnā ka puta ia, ā, kei te tāria te wā, ā, kei te tatari tonu mātou kia, kia puta ia i te mea ka, mā, mā reira, ā, ka whaiwhai atu i tētahi huarahi. Engari, e toru ngā, me kī ngā, nā mea kei roto i te, te whakataetae i tēnei wā, e, kāore mātou i te whakapau i te werawera ko, mō te koretake noa iho. Nō reira, ka, ka, ka hāngai tonu te titiro, ā, ki te hunga e ngākaunui ana ki te kaupapa o te Pāti Māori, ka mutu, ka hoki anō rā ki roto i Te Tai Tokerau, ka whakatakotohia ngā kōrero, ā, ka mutu, ka, ka waiho ake mā tō mātou tāngata wahine rānei e whaka, e whakatau, e whakaputa i ngā kōrero o te Pāti Māori ki mua i a rātou. Te mahi a Titewhai Harawira me tana tamāhine i tā koutou hui i Waitangi i te Rātapu, e hoa? Pēhea ō whakaaro? Kātahi anō au ka tae atu ki tētahi hui e pērā anō te āhua. Ehara i te mea ko Tāriana te mea e kī ana āhua ohorere ia ki te āhuatanga o te mahi kaioraora o tērā tokorua, e āhua ohorere tonu te hui. Ko Kīngi tonu i puta i te kuaha i tōna marae, nā tōna whakamā pea koinei tāna i kī nei. Ka mutu ko Sonny Tau ko ētahi atu i tū ki te kī atu, i tuku whakapāha atu ki te hui, Otirā ki a mātou o Te Pāti Māori mō te āhuatanga o ngā kōrero me ngā mahi i mahia mai ai e rātou. E aroha atu ana, engari, koinei te āhuatanga o ētahi o roto i tērā rōpū i tēnei wā, koinei te aroha atu ki tērā momo āhuatanga i kitea, i rangona i roto i tērā hui. Kua pau te wā, Pekehauā, engari ngā mihi nui ki a koe. Kia ora rā.